מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא, דף פ' עמוד ב'. לאמיר נעמען דף פ' עמוד א' גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. השותה מלא לוגמיו. די משנה זאגט אונז, א מענטש וואס גייט טרינקען אויף יום כיפור מלא לוגמיו, חייב, בשוגג ביסטו חייב חטאת, במזיד ביסטו חייב כרת. איז די שאלה איז וואס מיינט דא מלא לוגמיו? פשוט פשט מיינט מלא לוגמיו, ער פילט אן זיינע צוויי באקן, ביידע באקן זענען פול מיט משקה, וואסער, טרינקן, וואס זאל נאר זיין, ער לייגט עפעס אריין א משקה וואס ער טרינקט דארטן, ביידע באקן, דעמאלטס ביסטו חייב. דאס איז לכאורה פשט מלא לוגמיו. עס איז דא נאך א שיעור וואס הייסט כמלא לוגמיו, אזוי ווי ביידע באקן זענען פול. דאס איז איין זייט איז פול, און איינער וואס שטייט פון די זייט און ער קוקט דיך אן, מיינט ער אה, מסתמא ביידע זייטן זענען פול, ווייל ער זעט נאר איין זייט, דאס איז כמלא לוגמיו, איין זייט איז פול, און ס'זעט מיר אויס כאילו ביידע זענען פול. אבער די משנה זאגט אונז זייער קלאר, השותה מלא לוגמיו, דעמאלס ביסטו חייב. איז אמר רב יהודה אמר שמואל, קומט רב יהודה אמר שמואל און ער זאגט ניין, לא מלא לוגמיו ממש, אלא כל שאילו סלקנו לצד אחד ויראה כמלא לוגמיו. אפילו נישט ביידע זייטן זענען פול, נאר איין זייט איז פול, ס'זעט אויס ווי ביידע זייטן זענען פול, זאלסטו וויסן רבי איד, דו האסט יעצט עובר געווען אויפן איסור, דו מעגסט נישט טרינקען יום כיפור, האסטו יא געגעסן, בשוגג ביסטו חייב חטאת, במזיד ביסטו חייב כרת. פרעגט די גמרא וואס עפעס? והא אנן תנן אונז האבן דאך געלערנט מלא לוגמיו. די משנה קען נישט רעדן קלארער, די משנה זאגט אונז זייער קלאר, השותה מלא לוגמיו, ביידע זייטן זענען פול, דעמאלטס ביסטו חייב. ווי קענסטו מיר קומען זאגן כמלא לוגמיו, איין זייט איז דאך שוין מחייב? ענטפערט די גמרא, אימא כמלא לוגמיו, ביסט גערעכט טאקע די משנה נוצט די לשון מלא לוגמיו, אבער אימא באמת וואס די משנה מיינט איז כמלא לוגמיו, אז איין זייט איז פול, נאר ס'זעט אויס ווי ביידע זייטן זענען פול, אויף דעם זאלסטו וויסן יעצט ביסטו חייב. פרעגט די גמרא מיתיבי, נישט אזוי שנעל, לאמיר דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, כמה ישתה ויהא חייב, וויפיל דארף א מענטש טרינקען יום כיפור כדי אויף עובר צו זיין? ברענגט די ברייתא פיר שיטות. בית שמאי אומרים רביעית, בית שמאי זאגן, האסט געטרינקען א רביעית, זאלסטו וויסן יעצט האסטו עובר געווען. בית הלל אומרים, מלא לוגמיו, דיינע ביידע באקן זענען פול, יעצט האסטו עובר געווען. רבי יהודה אומר משום רבי אליעזר, כמלא לוגמיו, איין זייט איז פול, יעצט האסטו עובר געווען. רבי יהודה בן בתירא אומר, כדי גמיעה, וויפיל דו קענסט אראפשלינגען אויף איין מאל, די שיעור, יעצט האסטו עובר געווען. יעצט וואס איז די קשיא פון דא? מיר ווייסן דאך אז הלכה איז אזוי ווי בית הלל. בית הלל זאגט אונז זייער קלאר דא, מלא לוגמיו, ביידע זייטן דארפן זיין פול. איז פרעג איך דיר, רב יהודה אמר שמואל, דו קומסט מיר דא מחדש זיין, כמלא לוגמיו, איין זייט איז פול, דאס אליינס איז מיר גענוג. דא האסטו בית הלל, און בית הלל זאגט זייער קלאר, מלא לוגמיו, ביידע זייטן דארפן זיין פול. אויב אזוי קען מען נישט דא גיין אויסדרייען, קען מען נישט דא גיין טוישן. ענטפערט די גמרא מי עדיפא ממתניתין דאוקימנא כדי שיעורא, די משנה האסטו דאך אויסגעטוישט, די משנה האט דאך אויך געזאגט מלא, מען האט געזאגט ניין די טייטש באמת איז כמלא, איז הכא נמי כדי שיעורא, זאג איך דיר דא די זעלבע זאך, הגם בית הלל האט געזאגט מלא, מיינט עס צו זאגן כמלא לוגמיו, ס'מיינט צו זאגן אז בית הלל זאגט איין זייט איז פול, נאר ס'זעט אויס ווי ביידע זייטן זענען פול, יעצט האסטו עובר געווען. פרעגט די גמרא דאס איז זייער פיינע ווארט, אין די משנה קען איך טאקע מאכן דעם דריידל, און איך קען זאגן די כוונת המשנה איז געווען א צווייטע זאך, אבער דא, היינו רבי אליעזר, אויב טוישן מיר יעצט בית הלל, און דו זאגסט בית הלל מיינט כמלא לוגמיו, קוק רבי אליעזר, רבי אליעזר זאגט דאך אויך כמלא לוגמיו. האב איך דא צוויי שיטות וואס ביידע זאגן די זעלבע זאך, דאס קען דאך נישט זיין. און אויף דעם ענטפערט די גמרא איכא בינייהו ס'איז דא א חילוק צווישן זיי, מלא לוגמיו דחוק. אז איך פיל מיך אן א זייט אבער קנאפערהייט, ס'איז נישט ממש פול. דא איז די שאלה יעצט די חילוק און דא כאפט זיך די חילוק צווישן בית הלל מיט רבי אליעזר. לפי בית הלל וואס די לשון די לשון די ברייתא איז מלא לוגמיו, מיינט בית הלל צו זאגן okay איך מיין ס'דארף זיין פול, איך בין גערעכט, דו ביסט גערעכט, און איך בין אויכעט מסכים אז איין זייט אליינס איז גענוג, אבער איין זייט מוז זיין גוט פול. אז ס'איז גוט פול איין זייט, יעצט האסטו עובר געווען. מה שאין כן רבי אליעזר זאגט ניין, כמלא לוגמיו, איך נוץ לכתחילה דעם לשון כמלא, צו זאגן אפילו ס'איז נאר איין זייט, און די איין זייט איז קנאפ אנגעפילט, זאלסטו וויסן יעצט האסטו אויכעט עובר געווען. דאס הייסט די חילוק צווישן בית הלל מיט רבי אליעזר איז אויב מיין זייט איז קנאפ אנגעפילט. לפי בית הלל וואס זייער לשון איז מלא לוגמיו. זאגן זיי איך מיין טאקע איין זייט, אבער גוט פול איין זייט. מה שאין כן לפי רבי אליעזר, זאג איך דיר ניין, כמלא לוגמיו, איין זייט, אפילו שוואך אנגעפילט, זאלסטו וויסן יעצט האסטו אויך עובר געווען. קומט אויס אז ס'איז דא א חילוק דא, און לעולם טויש איך טאקע בית הלל, כמלא לוגמיו, איין זייט אליינס, זאלסטו וויסן בשוגג ביסטו חייב חטאת, במזיד ביסטו חייב כרת. מתקיף לה רב אושעיא, פרעגט רב אושעיא, אם כן הוה ליה מקולא בית שמאי ומחומרא בית הלל. אויב קומסטו מיר יעצט טוישן שיטת בית הלל, קומט אויס א אינטערעסאנטע זאך פון דא. לאמיר אנקוקן דא בית שמאי מיט בית הלל. בית שמאי געבט אונז א fixed amount. בית שמאי זאגט, רבי איד, האסט געטרינקן א רביעית, זאלסטו וויסן ביסטו עובר. קומט בית הלל און זיי זאגן ניין, כמלא לוגמיו, ווייניגער ווי א רביעית אויכעט, איין זייט פול, יא גוט פול אבער איין זייט פול, דאס איז ווייניגער ווי א רביעית, ביסטו אויך שוין עובר. קומט אויס אז בית הלל איז מחמיר, און זיי זאגן, רבי איד דו ביסט שוין עובר פאר דו קומסט אן צו א רביעית, איין זייט פול, אה, דו ביסט שוין גלייך עובר אויף יום כיפור. בית שמאי געבט אביסל מער, זיי זאגן ניין, ביז צו א רביעית. נאר אזוי קומט דאך אויס, איך האב דא א ברייתא, וואס בית הלל איז דער וואס איז מחמיר, בית שמאי איז דער וואס איז מיקל, און דאס איז א זייער אינטערעסאנטע זאך, ווייל נארמאל ווייסט מען אייביג, בית שמאי איז דער וואס איז מחמיר, און בית הלל איז דער וואס איז מיקל. און די משנה אין עדיות ברענגט אונז א גאנצע ליסט פון חומרות פון בית הלל מער ווי בית שמאי. און לכאורה די ברייתא וואלט אויך געדארפט אריינלייגן דארטן, דא איז דאך אויך דא א פאל וואס בית הלל איז מחמיר מער ווי בית שמאי, אבער ס'שטייט נישט דארטן, איז לכאורה עפעס שטימט דא נישט. און פארדעם פרעגט דער מתקיף לה רב אושעיא אם כן הוה ליה מקולא בית שמאי מחומרא בית הלל, און דאס וואלט געדארפט שטיין אין די משנה אין עדיות. אמר ליה ענטפערט אים א פשוט'ע זאך, כי איקשיל בעוג מלך הבשן איקשיל, דהוה ליה בית שמאי לחומרא. זאגט ער זייער פשוט, די ברייתא וואס רעדט דא וויפיל דארף איך טרינקען יום כיפור אויף עובר צו זיין, רעדט זיך אויכעט פון עוג מלך הבשן, די ריזיגע עוג מלך הבשן, שטעל פאר ער דארף זיך אנפילן מלא לוגמיו, איז דאס אסאך אסאך מער ווי א רביעית. קומט דאך אויס, ווען איך האב דא בית שמאי מיט בית הלל, בית שמאי זאגט מיר א fixed amount, רביעית, עוג מלך הבשן גייסט טרינקען א רביעית, אה יעצט האסטו עובר געווען. בית הלל זאגט ניין, מלא לוגמיו עוג מלך הבשן פיל אן דיין איין זייט און יעצט האסטו עובר געווען, דאס איז אסאך אסאך מער. ביסט גערעכט טאקע ווען מ'רעדט פון א נארמאלע מענטש ביסטו גערעכט, בית הלל וועט זיין א חומרא, בית שמאי וועט זיין א קולא. אבער אויב רעדט מען פון עוג מלך הבשן, קומט אויס בית הלל איז א קולא, בית שמאי איז א חומרא. און פאר דעם זאג איך אזא זאך וואס טוישט זיך ווער איז לחומרא ווער איז לקולא, דאס קען איך נישט גיין אויפציילן אין משנה עדיות. די משנה אין עדיות רעדט נאר פון זאכן וואס זענען קלאר, בית שמאי איז מיקל, בית הלל איז מחמיר. דאס צייל איך אויף דארטן. א זאך וואס קען זיך טוישן, דאס ווערט נישט אויפגעציילט דארטן. און פאר דעם בלייבט ער ביי זיינס זאלסטו וויסן, ווען בין איך עובר? מלא לוגמיו. איין זייט, הגם ס'שטייט אין משנה מלא, ניין מיינט נישט איין זייט, מיינט נישט צוויי זייטן, כמלא לוגמיו, איין זייט איז פול זאלסטו וויסן, ביסטו גלייך עובר. מתקיף לה רבי זירא, פרעגט רבי זירא צו אזא קשיא, מאי שנא אכילה דכל חד וחד בכותבת, און מאי שנא שתיה דכל חד וחד בדידיה? לאמיר דיר פרעגן אינטערעסאנטע זאך. ס'קומט אויס אזוי, ביי שתיה, וואס מיינט ווען בין איך עובר ביי שתיה? ווען איך פיל אן מיין זייט. ווי גרויס איז מיין באקן? וויפיל איז די כמלא לוגמיו? אה, ס'ווענדט זיך ווי גרויס דו ביסט. לאמיר זיך דערמאנען ווען מ'גערעדט פון עסן, די איסור פון עסן אויף יום כיפור, שטייט נישט קלאר אין פסוק. תורה זאגט אונז כי כל נפש אשר לא תעונה בעצם היום הזה, ונכרתה מעמיה. דו ביסט נישט א מענטש וואס האסט זיך מענה געווען, גאנץ כלל ישראל זיך מענה, גאנץ כלל ישראל עסט נישט און דו גייסט יא עסן, דו ביסט דיך נישט מענה, אה, ונכרתה מעמיה. קומט דאך אויס אבער, האבן געזאגט וואס מיינט ונכרתה מעמיה, ווען ביסטו עובר, ווען ביסטו א מענטש וואס האט זיך נישט מענה געווען? האבן געזאגט ביי כותבת, כותבת הגסה, האסט געגעסן אזוי ווי א גרויסע טייטל, אזוי ווי גרויסע date, זאלסטו וויסן יעצט האסטו עובר געווען אויף דעם און דו ביסט חייב כרת. און אויף דעם פרעגט די איין מינוט, וואס טוט זיך דא? ווי קען זיין אז עוג מלך הבשן, אז דו מאכסט, נישט עוג מלך, ווי קען זיין דא אז ווען טרינקען זאגסטו מיר אז ס'ווענדט זיך ווי גרויס אדער ווי קליין דו ביסט, ווען ס'קומט צו עסן זאגסטו א fix שיעור, כותבת הגסה, האסט געגעסן כותבת הגסה, יעצט האסטו עובר געווען. וואס איז די חילוק? ביי טרינקען זאגסטו ס'ווענדט זיך אויפן מענטש, און ביי עסן זאגסטו ניין ס'איז דא א fix שיעור. וואס איז די חילוק צווישן די צוויי זאכן? אמר ליה אביי, ענטפערט אים אביי א פשוט'ן תירוץ, באכילה קים להו לרבנן בכותבת, דבהכי מיתבא דעתייהו. רבנן האבן געוואוסט זייער קלאר, ביים עסן, די מינוט וואס דו האסט געגעסן אזוי ווי א כותבת, פילסטו דיך בארואיגט. ס'איז מיר נישט מער הונגעריג, יא איך בין אפשר נישט זאט אינגאנצן, אבער הונגעריג, מיין קאפ איז שוין רואיג. ווען געשעט די רואיגקייט? דאס געשעט ווען דו עסט אזוי ווי א כותבת, און פאר דעם ביסטו ארויסגעפאלן פון הנפש אשר לא תעונה, און אויב אזוי קומט זיך די כרת אויף דעם. בציר מאכל לא מיטמא, אויב האסטו געגעסן ווייניג ווי א כותבת, האבן חכמים פארשטאנען, דער מענטש ער פילט זיך נאכנישט גוט, ער פילט זיך נאכנישט בארואיגט, איז ער זיך נאך אלץ מענה, און פאר דעם ביסטו נישט חייב כרת. מה שאין כן בשתיה בדידיה מטוי דעתיה בדחבריה לא מטוי דעתיה, חכמים האבן פארשטאנען ווען עס קומט צו טרינקען איז אנדערשט. ביי טרינקען איז יעדער מענטש אנדערשט. ווענדט זיך ווי גרויס דו ביסט, א גרעסערע מענטש דארף מער טרינקען אויף צו פילן די רואיגקייט, א קלענערע מענטש דארף ווייניגער. און פאר דעם איז די שיעור טאקע מלא לגמרי פונעם מענטש אליינס. ווען ס'קומט צו עסן איז יעדער די זעלבע, די רואיגקייט קומט ווען דו האסט געגעסן א כותבת הגסה. פרעגט די גמרא יעצט, מתקיף לה רב זירא, פרעגט רב זירא, וכל העולם כולו בכותבת ועוג מלך הבשן בכותבת? פארשטיי נישט. דו נעמסט דא א נארמאלע מענטש, דו נעמסט עוג מלך הבשן, און דו געסט אים א כותבת, אה יעצט גייסטו פילן א רואיגקייט. קען דאס זיין? עוג מלך הבשן, א ריזיגע body, א כותבת, אה דו פילסט יעצט רואיג, און די נארמאלע מענטש אויך מיט דעם? ס'קען דאך נישט זיין, ווי קענסטו מאכן איין גרויסע שיעור פון דעם? אמר ליה אביי, קים ליה לרבנן דבהכי מטוי דעתיה, בציר מהכא לא מטוי דעתיה, רבנן האבן געוואוסט, ווען ס'קומט צו א כותבת פילסטו א רואיגקייט ווייניגער ווי דאס נישט. מי, ס'איז טאקע יא דא א חילוק צווישן עוג מלך הבשן מיט א נארמאלע מענטש, מי כולי עלמא טובא, א נארמאלע מענטש עט זיך עס האלטן לענגער די רואיגקייט, ועוג מלך הבשן פורתא, עט זיך עס טאקע האלטן ווייניגער לאנג, ער איז א גרעסערע מענטש, קען ער פארנעמען מער, די רואיגקייט וועט שנעלער אוועקגיין. אבער ווען באקומסטו די רואיגקייט? ווען שפירסטו דיך אה, כ'האב עפעס אריינגענומען, ער איז שוין נישט קיין מענטש צו זיך מענה? דאס געשעהט ביי א כותבת. מה שאין כן טרינקען נישט דא די זאך. יעדער מענטש איז אנדערש. א גרעסערע מענטש האט א גרעסערע שיעור, א קלענערע א קלענערע שיעור. פארדעם קען איך זיי נישט צוזאמשטעלן, כ'קען נישט מאכן קיין fix שיעור ווען ס'קומט צו טרינקען. מתקיף לה רב זירא, פרעגט רב זירא ווייטער איין מינוט. בשר שמן בכותבת? ולולבי גפנים בכותבת? א מענטש עסט א געשמאקע פעטע שטיקל פלייש, א כותבת, וועט ער זיך פילן רואיג. גייט ער עפעס עסן פון די גפנים וואס וואקסן אויף די leftovers גייט ער דאס עסן א כותבת, פילט ער זיך רואיג. א געשמאק שטיקל פלייש איז א געשמאק שטיקל פלייש. עפעס דא leftovers עסן, דעם וועט ער פילן די רואיגקייט. ווי קענסטו לייגן אלע עסן אויף איין פלאטע און זאגן, כותבת האסטו געגעסן, אה פילסט דיך רואיג, דו ביסט שוין נישט קיין מענטש פון זיך מענה. אמר ליה אביי, זאגט אביי, יא, קים ליה לרבנן דבהכי מטוי דעתיה, בציר מהכא לא מטוי דעתיה, רבנן האבן געוואוסט דעם שיעור. דאס איז די שיעור וואס דו ווערסט רואיג, ווייניגער ווי דאס נישט. מיהו בשר שמן טובא, ביסט גערעכט טאקע ביי גוטע פלייש. די רואיגקייט, די זאטקייט וועט זיך האלטן פאר לענגער, לולבי גפנים פורתא וועט זיך האלטן ווייניגער לאנג. אבער ווייטער צו טוישן דעם שיעור, ווייל ס'ווענדט זיך וועלכע סארט מאכל דו עסט, דאס קען מען נישט גיין מחלק זיין. פרעגט די גמרא א נייע זאך, מתקיף לה רבא, פרעגט רבא און ער זאגט אזוי, כזית בכדי אכילת פרס. מיר ווייסן ס'איז דא זאכן וואס זענען אסור צו עסן, דם, חלב, טריפה, נבילה, ס'איז אסור צו עסן. ווען בין איך עובר אז איך עס עס? ביי כזית. א size פון א olive, האסט געגעסן א כזית, זאלסטו וויסן ביסטו עובר און דו ביסט חייב צו באקומען די שטראף וואס ס'קומט זיך דיר. יעצט, לאמיר זאגן א מענטש האט געגעסן כמעט א כזית, יעצט, פינף מינוט שפעטער גייט ער עסן נאכאמאל כמעט א כזית. גייסט אים זאגן רבי איד, דו ביסט חייב, דו האסט געגעסן א כזית צוזאמען. וועט ער זאגן איין מינוט, וואס איז די שייכות צווישן די צוויי זאכן? איך האב געגעסן דא יעצט, 10 מינוט שפעטער, 5 מינוט שפעטער האב איך געגעסן נאך עפעס, ווי קענסטו זיי צוזאמלייגן, וואס פאר שייכות האט דאס? און אויף דעם איז די הלכה אז כזית איז בכדי אכילת פרס. ווילאנג ס'דויערט צו עסן א האלבע loaf פון ברויט, אדער פיר אייער, דאס איז די שיעור וואס חכמים האבן משער געווען, יעדע זאך וואס געשעט אין די time span, דאס רעכן איך צוזאמען. אינדערויסן פון די time span האט שוין נישט קיין שייכות. יעצט וואס מיינט כדי אכילת פרס? ס'איז דא פון איין מינוט ביז 9 מינוט, ס'הייסט דא ווענדט זיך אסאך שיטות אין דעם, ווענדט זיך צו מ'רעדט פון א מצוה למשל מצה, אדער ניין מ'רעדט פון יום כיפור, יעדעס מאל דארף איך מחמיר זיין אויף זיין אייגענע וועג. אבער לאמיר זאגן כאפן לאמיר זאגן ס'איז איין מינוט. זאגן חכמים אז דו האסט געגעסן יעצט א האלבע כזית אין איין מינוט, האסט געווארט, שפעטער האסט נאכמער געגעסן, קען איך זיי נישט צוזאמשטעלן. האסט געגעסן אין די צייט פון כדי אכילת פרס, אוי יעצט קען איך זיי צוזאמשטעלן, דאס האט נאך א שייכות, דו האלטסט נאך אינמיטן עסן. די זעלבע זאך איז אויך ביי כותבת, ס'איז דא שיעורים ביי כותבת, ווי יום כיפור, ווען בין איך עובר אויף אכילה ביי יום כיפור? ווען איך האב געגעסן ווי א כותבת. יעצט וואס איז ווען איך עס יעצט א האלבע כותבת, און א מינוט שפעטער עס איך נאכאמאל נאך א כותבת, קען איך זיי צוזאמשטעלן? די זעלבע זאך וכותבת בכדי אכילת פרס, ס'ווענדט זיך איז דאס אין די צייט פון כדי אכילת פרס, אדער ניין ס'איז נישט אין די צייט פון כדי אכילת פרס. און אויף דעם זאגט די משנה יעצט, זאגט די גמרא יעצט, פרעגט רבא, לכאורה דאס איז זייער אינטערעסאנטע זאך. ביי כזית געב איך די צייט כדי אכילת פרס, ווילאנג ס'נעמט דיך די צו עסן א האלבע loaf פון ברויט, דאס איז די צייט וואס איך שטעל זיי צוזאם, דו האלסט נאך מיטן עסן, דו האלסט נאך פילן זאט, דאס איז א חלק פון דעם צוזאמען. אה אינדרויסן, ס'איז אריבערגעגאנגען די צייט, קען איך זיי נישט מצרף זיין צוזאמען. ביי כותבת, וואס דאס איז מער ווי א כזית, לכאורה די time frame אינמיטן ווילאנג דו פילסט דו האלסט נאך מיטן עסן, וואלט געדארפט זיין אביסל לענגער ווי כדי אכילת פרס. פארוואס? ווייל דו האסט דאך מער געגעסן, אז דו האסט מער געגעסן ביסטו לענגער זאט, האסטו מער צייט צו זאגן אה דאס איז נאך אלץ א חלק פון די ערשטע סעודה. ביי כזית וואס איז גאר קליין, זאגט okay כדי אכילת פרס דעמאלטס פילסט נאך א חלק פון די סעודה, ביסט עס ממשיך, ווילאנג ס'איז געגעסן די time frame קען איך עס צוזאמשטעלן, אינדערויסן איז דאס שוין א פרישע סעודה ס'האט שוין גארנישט, איך האב בכלל נישט מער קיין שייכות צו מיין ערשטע סעודה. אבער לכאו' ווען מ'גייט ארויף צו א measurement פון כותבת וואס דאס איז גרעסער ווי א כזית, וואלט די time frame געדארפט ווערן אביסל לענגער. ווייל יעצט האסטו געגעסן אביסל מער, פילסט זיך זאט אביסל לענגער, אויב אזוי לכאורה מאכט דא מאך איך דא א מורא'דיגע קולא, איך קום צו יום כיפור, און איך זאג רבי האסט געגעסן ווייניגער ווי א כותבת, האסט געגעסן חוץ פון כדי אכילת פרס ווייניגער ווי א כותבת, זאג איך I'm sorry איך קען עס מער נישט צוזאמשטעלן. איין מינוט אבער איך בין דאך געבליבן זאט פאר לענגער, וואלט דאך מיין סעודה געווען א לענגערע סעודה, נו אויב אזוי פארוואס קען איך זיי נישט פאר לענגער צוזאמשטעלן, פארוואס איז די שיעור וואס איך זאג אז די צוויי זאכן האבן נישט קיין שייכות, די זעלבע כדי אכילת פרס וואס איך נוץ דאס ביי כזית, גיי איך יעצט אויך נוצן פאר כותבת. אמר ליה אביי, ענטפערט אים אביי, קים ליה לרבנן דבהכי מטוי דעתיה טפי מהכא לא מטוי דעתיה. ס'גייט אויפן זעלבע געדאנק, חכמים קען משער זיין. ס'מאכט נישט קיין ריזיגע חילוק צו דו עסט אזוי אדער אזוי. ווי לאנג איז מטוי דעתיה, זאגן זיי דאס איז די שיעור פון כדי אכילת פרס. די מינוט ביסטו ארויסגעגאנגען, דעמאלטס איז נישט מער נישט מטוי דעתיה, קען איך די צוויי סעודות נישט צוזאמשטעלן. איי איך האב געגעסן אביסל מער, איי עס איז דאך נישט די זעלבע כזית, ביסט גערעכט, אבער ביז דעמאלטס איז מטוי דעתיה ווייניגער ווי דאס נישט. מתקיף לה רבא, פרעגט רבא נאך א קשיא, בכותבת, מ'האט געזאגט לגבי יום כיפור, האט מען געזאגט, וואס איז די שיעור ווען ביסטו חייב ווען דו האסט געגעסן ביי כותבת, אדער אנדערע האבן דא א גירסא בכזית, ביי דם, ביי חלב, נבילה טריפה, ווען ביסטו חייב דו האסט געגעסן אזוי ווי א כזית. האבן געזאגט ווי לאנג איז די שיעור וואס איך קען מצרף זיין די צוויי סעודות צוזאמען, בכדי אכילת פרס, אזוי ווי איך עס א האלבע loaf פון ברעט, פיר אייער, דעמאלטס בין איך עובר. דעמאלטס קען איך צוזאמשטעלן די צוויי סעודות. עס איז דא נאך א גרעסערע שיעור ווי כותבת, וואס דאס הייסט וחצי פרס. חצי פרס מיינט א פערטל loaf פון ברויט, צוויי אייער, דאס איז נאך א שיעור וואס דעמאלטס ביסטו עובר. וואס וואס איז מען עובר? די הלכה איז א מענטש האט געגעסן א טמא'נע זאך, נארמאל ווייסט מען א מענטש קען נישט ווערן טמא ווען ער רירט אן טמא'נע אוכלים. ס'איז דא אבער א שפעציעלע דין ביי תרומה, אז ווען דו האסט געגעסן חצי פרס, דו האסט געגעסן א שיעור פון א פערטל loaf פון ברויט, אדער צוויי אייער האסטו געגעסן פון טמא'נע מאכלים, ווערט דיין body אינעווייניג טמא, יעצט קענסטו נישט אריינלייגן תרומה אין דיין מויל. יעצט וואס איז די שיעור? נישט קיין כזית, נישט קיין כותבת, ס'איז אסאך מער, ס'איז חצי פרס, ס'איז די שיעור פון א פערטל loaf, ס'איז די שיעור פון צוויי אייער. און אויף דעם זאג איך דיר אויכעט בכדי אכילת פרס, צו מצרף זיין צוויי סעודות צוזאמען, געב איך דיר דעם זעלבן שיעור וואס מ'האט געגעבן פאר כזית, דעם זעלבן שיעור וואס מ'האט געגעבן פאר כותבת, די זעלבע שיעור וועט דא אויכעט זיין ווען דו האסט געגעסן א חצי פרס. און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט, האסט דאך געגעסן אסאך מער, שלום די כזית מיט כותבת איז א קליינע חילוק, פיין קען איך דיר זאגן ווייסט וואס חכמים קען משער זיין, אבער דא רעבע, דא עס איך א פערטל loaf פון ברויט, צוויי אייער, און נאך אלס זאגסטו מיר די שיעור די time span וואס דו קען האבן צו זיי מצרף זיין בלייבט כדי אכילת פרס, ווי קען דאס זיין? אמר ליה רב פפא ענטפערט אויף דעם רב פפא, הנח לטומאת גויה דלאו דאורייתא היא. זאגט ער די גאנצע זאך איז נאר דרבנן. היות די גאנצע דין איז נאר א דרבנן'דיגע דין, האבן חכמים געהאלטן די זעלבע זאך. מדאורייתא פון אוכלים ווער איך נישט טמא נישט אינעווייניג נישט אינדרויסן גארנישט ווערט נישט טמא. נאר זענען געקומען חכמים געמאכט א שפעציעלע גזירה לגבי תרומה, האבן זיי אבער ווייטער גענוצט דעם זעלבן שיעור פון כדי אכילת פרס צו מצרף זיין צוויי זאכן, ביסט גערעכט ער האט געגעסן מער, ביסט גערעכט ער איז זאטער פאר לענגער, ס'מאכט נישט אויס, היות ס'איז נאר דרבנן, האבן זיי גענוצט דעם זעלבן שיעור פון א דאורייתא. פרעגט די גמרא, ומי אמר רב פפא הכי דאס אמת? והא כתיב אין פסוק שטייט דאך ולא תטמאו בהם ונטמאתם בם. דער פסוק זאגט אונז, אל תשקצו את נפשותיכם בכל שרץ השורץ. זאלסט זיך נישט גיין פארעקלן, דאס הייסט זאלסט נישט גיין דא נעמען דעם שרץ השורץ, די אלע שרצים די אלע טמא'נע זאכן, ולא תטמאו בהם ונטמאתם בם. ואמר רב פפא, מכאן שטומאה גויה דאורייתא. און אויף דעם זאגט רב פפא, אז מען קוקט אן דעם פסוק, ולא תטמאו בהם, קען די תורה אונז דען זאגן, ריר עס נישט אן, די שרצים, די אלע זאכן וואס דו וועסט ווערן טמא? ווייסט וואס זאל איך ווערן טמא? ס'איז דא עפעס א איסור צו ווערן טמא פון א בהמה? א כהן האט א איסור אז פון א טמא'נע מענטש קען ער נישט ווערן טמא. אבער גאנץ כלל ישראל טאר נישט ווערן טמא ווען ער רירט אן א שרץ, וואס איז די פראבלעם? איך מעג ווערן טמא, איך וועל גיין זיך טובל'ן, איך וועל זיך גיין מטהר זיין. איז ווען דער פסוק זאגט אונז ולא תטמאו בהם, קען עס נישט מיינען צו זאגן א ציווי איך טאר נישט אנרירן ווייל איך טאר נישט ווערן טמא. איך קען יא ווערן טמא. אלא מאי וואס מיינט די פסוק צו זאגן ולא תטמאו בהם? מיינט צו זאגן ולא תטמאו בהם גיי נישט עסן. און אויב יא ונטמאתם בם, עסטו ווערן טמא דערפון. זע איך דאך דא אז ער געהאלטן אז ס'איז א דאורייתא. וואס קומסטו מיר יעצט פארענטפערן זאגן די גאנצע זאך איז נאר דרבנן, האט מען גענוצט די זעלבע שיעור פון כדי אכילת פרס? ניין ס'איז א דאורייתא. ולא תטמאו בהם מיינט דאך אויפן אכילה, און די תורה זאגט מען ונטמאתם בם. ענטפערט די גמרא, ניין, די גאנצע זאך איז נאר דרבנן, מדרבנן, וקרא אסמכתא בעלמא. לעולם די גאנצע לימוד איז נאר דרבנן. ס'איז א אסמכתא בעלמא. די רבנן האבן געזאגט אז דו גייסט עסן די שיעור פון א חצי פרס, און דיין אינעווייניג ווערן טמא און דו מעגסט נישט עסן תרומה. און זיי האבן עס געבעיסט אויף דעם פסוק ולא תטמאו בהם. אבער דאס וואס די תורה וויל אונז זאגן, ניין. וואס וויל די תורה יא זאגן דערמיט, ווייס איך נישט, דארף האבן א צווייטע לימוד ערגעץ אנדערש, דאס איז נישט די שמועס דא. רבנן האבן נאר געהאט א געמאכט א גזירה לגבי תרומה, דיין body אינעווייניג גייט ווערן טמא, און פאר דעם זאלסטו וויסן גיי נישט עסן, ווי קען איך דאס בעיסן? אויף דעם פסוק. אבער צו זאגן ס'איז א דאורייתא? ניין ס'איז נישט קיין דאורייתא ס'איז א דרבנן וקרא אסמכתא בעלמא היא. און פאר דעם זאגט ער לעולם טאקע האלט איך זיך ביי מיינס, אז די גאנצע זאך איז טאקע נאר דרבנן, און פאר דעם איז דאס זייער גוט און אלעס איז זייער קלאר פארשטענדליך. פארוואס האט מען גענוצט די שיעור פון כדי אכילת פרס? ווייל די רבנן האבן זיך געבעיסט אויפן דאורייתא. וואלט עס געווען א דאורייתא, ביסט גערעכט וואלט מען דא געדארפט טוישן דעם שיעור. זאגט די גמרא ווייטער כל האוכלין, איז געשטאנען אין די משנה אז די אוכלין מיט משקין קען זיך נישט מצרף זיין אויף יום כיפור, עסן איז עסן, טרינקען איז טרינקען, מען קען זיי נישט אויסמישן צוזאמען. אמר רב פפא, זאגט רב פפא יעצט קומט עטליכע דינים, אכל אומצא ומילחא, א מענטש האט געגעסן פלייש און ס'איז געווען אביסל זאלץ אויף דעם, און יעצט איז עס געווארן א שיעור, איז די הלכה אז ס'איז מצטרף, די צוויי זאכן זענען זיך יא מצטרף. זאגט ער פארוואס, ווייל אף על גב דלאו אכילה היא, הגם די זאלץ בעצם נישט קיין זאך וואס איך וואלט געגעסן, און אויב ס'איז א זאך וואס א זאך וואס איך עס נישט, קען איך נישט עובר זיין אויף דעם. דא די חידוש, כיוון דאכלי אינשי מצטרפין, וויבאלד פלייש מיט זאלץ עסט מען דאך יא צוזאמען, איז דאס די נארמאלע וועג. הגם די פלייש פאר זיך האט נישט קיין שיעור, די זאלץ פאר זיך האט נישט קיין שיעור, און די זאלץ אליינס עסן יום כיפור בין איך נישט עובר ווייל קיינער עסט נישט קיין זאלץ, אבער צוזאמען עסט מען עס יא, אויף דעם איז די חידוש די צוויי זאכן זענען זיך מצטרף צו א שיעור, אויב האסטו געגעסן פון יום כיפור עסטו חייב זיין בשוגג חטאת במזיד כרת. נאך א דין אמר ריש לקיש, ציר שעל גבי ירק, כ'האב דא אזא sauce וואס ליגט אויף א ירק, מצטרף לכותבת ביום כיפורים איז דאס זיך מצטרף. פרעגט גמרא פשיטא וואס איז די חידוש? זאגט גמרא מהו דתימא משקה, כ'וואלט געמיינט דאס איז דאך א משקה, ציר די sauce וואס ליגט דא קוק איך אן אלס משקה, מיר ווייסן משקה מיט עסן גייט נישט צוזאמען א צירוף, משקה איז איין זאך, עסן איז איין זאך, און איך מאך נישט איין גרויסע שיעור דערפון. קא משמע לן כל אכשורי אוכלא אוכלא הוא, וויבאלד דאס מאכט בעסער דאס עסן, ווערט עס אנגערעכנט יעצט א חלק פונעם עסן, יא ס'איז טאקע liquid, ס'איז טאקע רינעדיגע זאך, אבער היות ס'איז דא אויף בעסער צו מאכן מיין עסן, דא איז עס זיך יא מצטרף צום עסן. אז איך האב א גלעזל וואסער מיט א ווייניגער שיעור פון ווייניגער שיעור וואסער, ווייניגער שיעור עסן, איך וויל זיי מצרף זיין זאג איך ניין, ס'האט נישט קיין שייכות. א גוטע sauce, א זאך וואס מאכט עס בעסער, דאס איז זיך יא מצטרף און דו ביסט טאקע יא עובר. אמר ריש לקיש זאגט ריש לקיש, האוכל אכילה גסה ביום כיפורים, איינער וואס גייט עסן אכילה גסה ביום כיפור, ער האט זיך געגעסן א סעודת המפסקת, ער פלאצט שוין, ער האט שוין אזוי סאך געגעסן, און ער גייט יום כיפור נאכט, און ער גייט נאכאמאל ווייטער עסן, קיין אפעטיט האט ער בכלל נישט, ער איז בכלל נישט אינטערעסירט, יעדער ווייסט ווי ס'פילט זיך גלייך ביי א סעודת המפסקת, און ער גייט נאכאמאל עסן. און אויף דעם זאלסטו וויסן, האוכל אכילה גסה ביום כיפורים פטור, מאי טעמא, אשר לא תעונה כתיב פרט למזיק. תורה זאגט אונז אשר לא תעונה, א מענטש וואס איז זיך עסן און ער עסט אשר לא תעונה, און אויף דעם זאלסטו וויסן, דאס הייסט ביסט א מזיק, א מענטש וואס עסט אזא סארט זאך, כי כל הנפש אשר לא תעונה בעצם יום הזה. דו ביסט נישט א מענטש וואס האט זיך נישט מענה געווען, דו ביסט א מענטש וואס האט זיך געפייניגט, דו ביסט דיך מזיק, דו סתם שטופסט אריין דיין body, דיין body איז נישט קיין מיסט, און דו האקסט דיך סתם נאך אריין, אויף דעם דאס הייסט נישט געגעסן, דאס הייסט נישט הנאה געהאט, און פאר דעם זאלסטו וויסן ביסטו פטור. אמר רבי ירמי' אמר ריש לקיש, זר שאכל תרומה אכילת גסה, א זר וואס האט געגעסן תרומה אן אכילת גסה, משלם את הקרן. נארמאל ווייסט מען א זר וואס גייט עסן תרומה, דארף ער צאלן די תרומה, צולייגן א חומש. אויב ס'איז אבער געווען א אכילה גסה צאלט ער נאר דעם קרן, ואינו משלם את החומש. פארוואס? ווייל די תורה זאגט אונז כי יאכל פרט למזיק. תורה זאגט אונז ביי תרומה, ואיש כי יאכל קודש בשגגה, א מענטש וואס האט געגעסן. ווען דו ביסט סתם איינער וואס איז זיך מזיק, דו שטאפסט און שטאפסט אריין, דאס הייסט נישט געגעסן, דו ביסט נאר א מזיק, און פאר דעם אוודאי די קרן דארף ער צאלן, אבער די חומש אויף דעם דארף ער נישט צאלן. אמר רבי ירמי' אמר רבי יוחנן, זר שכוסה שעורים, איינער וואס גייט דא עסן שעורים רואה barley של תרומה, פון תרומה משלם את הקרן ואינו משלם את החומש, גייט ער נישט עסן, דארף ער נישט צאלן דעם חומש, דעם קרן אוודאי דארף ער צאלן, אבער דעם חומש דאס דארף נישט צאלן, פארווארט די תורה זאגט אונז ואיש כי יאכל, א מענטש וואס האט געגעסן קודש בשגגה ויסף חמישיתו עליו, אבער דו האסט נישט געגעסן, דו ביסט סתם איינער וואס עסט רואה barley, איז נישט קיין וועג וואס מען עסט, פארקערט דאס הייסט נישט געגעסן און אויב אזוי דארפסטו נישט צאלן קיין חומש. כי יאכל פרט למזיק, דו ביסט דיך מזיק אדער ביסט מזיק די barley, יעדער איינס ס'דא אנדערע וואס לערנען אזוי אז ס'איז דיך מזיק, אנדערע זאגן ניין דו ביסט barley דעם barley ביסטו מזיק, דאס הייסט נישט געגעסן, און אויב אזוי קען איך דיר נישט זאגן דו ביסט חייב צו צאלן א חומש. אמר רב שיזבי אמר רבי יוחנן, זר שבלע שיזבין של תרומה, א זר וואס האט איינגעשלינגען plums פון תרומה, והקיאן האט עס צוריק ארויסגעברענגט, ואכלן אחר א צווייטער איז געגאנגען עסן, איז ראשון משלם קרן וחומש, דער ערשטער וואס האט עס אריינגעשלינגען, ער האט דאך גענומען א נארמאלע פרוכט, ער האט עס בולע געווען, איז דאס א וועג פון אכילה, אויב אזוי דארף ער צאלן צום כהן די קרן מיטן חומש, האסט גענומען א זאך פון יענעם, האסט עס געגעסן, האסט נישט געקייט, אבער עס געגעסן הייסט נאך אלץ א וועג פון עסן, אויב אזוי דארפסטו צאלן קרן וחומש. שני אבער דער צווייטער וואס האט יעצט געגעסן, אין משלם אלא דמי עצים לראשון בלבד, ער האט זיך שוין גענומען פונעם ערשטן, די מינוט וואס דער ערשטער האט עס אוועקגענומען פונעם כהן, האט ער עס קונה געווען, איז ווען דער צווייטער קומט עס עסן, האט ער צוגענומען א זאך פונעם ערשטן, איז וואס קען דער ערשטער טון מיט דעם? ס'איז דאך נישט קיין מאכל בעצם. נאר וואס? ס'איז א זאך וואס מ'קען גיין פארברענען אויפן פייער, כ'קען מאכן א פייער, כ'קען זיך אויפווארמען דערמיט. איז פאר דעם דער ערשטער צאלט צום כהן קרן וחומש, ער האט געגעסן. דער צווייטער, ער דארף צאלן די דמי עצים, ער דארף צאלן צום ערשטן וויפיל דאס איז ווערט פון דמי עצים, ווייל דאס איז בעצם די ווערט וואס איז געבליבן אין די plums נאכדעם וואס יענער האט עס צוריק ארויפגעברענגט.